Iroi nau singbu satra singbu mahi tamlakliba tamkhalakliba singbu makhoina chatna ba thoidok palambi se karamna phireble page karamna masi faisla si tawbage masi faisla tawbage matang asida amoina hebati sadharan oina leiribasi aikhogi samaj da karamba field da hena requirement dakar oibage habasima amana aikhogi samaj da makhoigi karamba field na hena izzat amsung paisa makhoigi mafam phangbage haibasima maru oina doctor gi laila sima yamna popular oina isa doctor tamanba amsung tamangadani haiba polas mama mapa gi ayamba phirem oina matamam de leirami haujina doctor yam khalakpa amsung atop field sing urakpadagi wafam ase adugam am oidre tagum so haujuk maksu leiri doctor की फिल्ड थमलगदी सासे सोइदन मी वेरगनी नत्रगा सेंदा लंबीदा नत्रगा मागी फीदा मसे सोइदन फंगगनी हाइबसे हौजिसु याम चेन थाजबा अमसुनी अदुगा डॉक्टर की फिल्ड असी गी वैल्यू सु लैतबा नते लै अदो डॉक्टर की फिल्ड असी सुमदगी मेडिकल की फिल्ड डॉक्टर की फिल्ड असी खक्तबु हेन ममले यामबगुम तवी तंगम सु करिगम सब्जेक्ट अमद डॉक्टर ओइबा अदुबुदी थोइना अमुकसु खनदगुम तवी मसीगी मरमदे अखोना माही मसिंग तंबगी लम मसिदा कुमांग चाउसिंदबा अमसुंग माही मसिंग तंबगी मेरिट अमसुंग पांदमसिंग मुना खंगदबदगी अतोप वाफम अमना आइखोइना अंगांगसिंगदा लेबिबा फिरेप नत्रगा फैसला वारिप असे अंगांगसिंगदुगी मेरिट सॉरी अंगांगसिंगदुगी टैलेंट येंगलगरा नत्रगा समाज की फिरेप येंगलगरा हाइजकरे समाज की फिरेप येंगगने आइखोइ मणिपुर दमसु इंडिया द मरुइना लेबलेबस तमसु वेस्टर्न कंट्री सिंग द यूरोपियन कंट्री सिंग द फिनलैंड गुबा लाइफाक सिंग दते तसेंगना अंगांगी मेरिट अदु लाकदोरिबा मेरिट नमु स्किल अदु माइ पाकन फुदोरकदोरिबा उलकदोरिबा असि मागा लोइनर इबा टैलेंट अदु गचनना अदुगे फील्ड अदु द लंबी अदु द चलगा तनी हाइबसी हाना फैसला मसिगे वारेप ताथोबा मतुंगदा अंगांग अदुगे फील्ड अदु दा थाना बहोनै चलहना बहोनै करिगिनो हाइबबो मदु खक्तदा मागी स्किल अदु मपुंग फाना उत्पा ngमलकदोरिबनी खुदमोइना सेवागी लाइंगलोनगी अदे हिदाक लांगथकी हिरम मसिदा अदु यामना पुनिंग चंगमंगमदबा अपाम पोक्तबा अदुगुंबा मी अमदा अदुगा महाकी अपाम अमसुंग हाइनजबा नुवाइजबा फिल्ना मेडिक मैथ की नत्रगा एस्ट्रोनॉमी की फिजिक्स की वरबा अदुगुंबा मैथ की मी अदुदा लिटरेचर की पिजलु अदुगुंबा मैथ की मी अदुदा मेडिकल की हिरमदा हाइबदी लाइंगलोन की हिरम से चलहलु मदु महाक सत्ति सत्खिनी हाइबबु प्रोफेशनल नोइना अपामबग लोइना नुंगाइबग लोइना महागी लंबी अदुदा महाक चलोय अमसुंग मदुदा महाक उलक स्किन सिंग अदो महाक की हाइसिंगबा अदो महाक मेथ नत्रगा फिजिक्स द उत्पा अदुम हाइन उत्पा गमलोय अदुदि माइ पाकपा नत्रगा हेना थोइदो हेंदोकपा महाकी मतिंग फुदो हनबा हाइबसी महाकना पामलिबा महाक लोइनरिबा टैलेंट अदुगी लंबी अदुदा चलहलगा खक्ता ओइगनी हाइबसी अचुंबा अमसुंग अफाबा फिरेम अदु हाइरिबा फिरेम असिदा लांगनबगी दमक्ता आइखोइना अंगांगसिंगबो मागे टैलेंट बु मसक खंगदोकपा असिमा यामना तंगाइ फदबा ओइ गोदमाइना साइंस की मैथ की लमदा यामना सांगना चंगसलुरब मतुंगदा मखोइना मसागी नुंगदगी डिवाइन ओइब इंस्पिरेशन नमा अतमक लोतुन लाइरपा अदो करिगुंबदा महाकना मदु मागी थमोइगी अपेनबा तान्नबा होनारकपदा सैरेंग नत्रगा वारेंग इथोरपा मतमदा वा अंगक पचन्नबा यावी अतोपसिंग उबदा करिगिनो हाइबबु तमसु तमुदबा अदुगे हिरमदुदा चटपा मी अमसु नतबा तैगुमसु महाकी नुंगदा असिगुंबा लंथुम गुण लोतुना लैरमी महागना इथोरकपदा ngang थोरकपदा सक्तोरकपदा लांथोरकपदा हिरम अदुगी मी ओइना महाकी सेमलकपनी को हाइबसी अताबा ओबना खंगमंगामे अदो मसानासु मसिगे सेल्फ रेस्पेक्ट असी लाकपा ngame हौरई अदुना करिगुंबा महागना अतोपा फिल अमदुदा नत्रगा लामथोकलुबगी महत्त माना करिगुंबा मसागे टैलेंट लोइनर इबा फिल अदुदा महाकना चलमलगदी ngasi महाकना लेपलिबा खोंफम फंगिबा फिदा फंगिबा थाक अदुदगी कयारक हेना वांगना फंगमगनी हाइबसिनी तगुमसो महाकना लंबी फिरेप खोंचट अदु सेमहौदबदगी अमसुंग खंहौदबदगी महाकी माइ पाकपा लोटलिबा माइ पाकपा लोइनदुना सेमलकलबा अदुगुंबा लंबी अदु महान काउथोकपनिबा कनागुंबा अमदा
mahak asuma hiram masida mahak asuma subject asigidamakta masigi lam asigidamакta semlakpani mapui mon haibise karamani khanggadage masi yamda fazaba amsu interesting way work from mani madudi mahakna adugum lam aduda khongda ba matamda time the space ki wang mada satkhirgani haibidi mafam matamgi wang mada mahakna thabuk ado tawrakani aduga amana thabuk adu tawbada mahak gonda awaba phawgi mahutta nungaiba phawgani nungaiba phawba mafam aduda mahaki punsigi mai pakpa su lotna lei tayung panbagi amasung sirama matungi kannabasu hiram maduda leigani mahaki mingchatsu hiram maduda leigani aduna khudumena Michael Angelo ki punsi wari ekhona pabada thingnei madu mahakna yakhiba lai adu mahakna mapung phana hona badan mitarani tramgani kuni sangkhibado loiraba matungda mahakna matamgi hisab atopadagi khangakpa matamda mahakna thajaba ngamkhideba asuk yamban matam singaji aina sigumba ayaki art ki pot asida sangraba aduga mahakna mahaki lai sing adu yeknaba honarakpada karamba mawngda pusilen bage masi ju hangamani magi nungda lot liba phongdok ningbagi fazabagi atoppa gun sing ado phongdok pangamnaba hotnabada madugi khajik tangamba haurakpada madudagi phangpa nungaiba aduna magi thamoi edu thumat khiduna mafam matamgi wangmada satkhiribani adana hairiba mahaki nungda mapu ibungona pibi rekliba adugumba art ki kala gi fangi gun sing ado maduda lotuna lai mahaki nungaiba mahaki mingchat mahaki mahai pakpa aduna pibi rekliba gun sing ase mapu mahaki thaujani amso hairiba gun sing ase aikhoina phongdoktuna atoppada yohanba ngamnaba hotnaba aduna mahaki khwaidagi thoidokpa thaudang inaw singda hunt of talent mahaki nungda loliba talent lo thibam sung puthokpa ma aikhoina yamna tangai phadaba ma changi amsung madugi hisabta aikhoi iro inaw singbu lambi edu thanaba honagadabani subject punamak tamba mahaki background mahaki yumphangmi tangai phadaba lai taigumso mahakna satkado lambi de amatani mamana self respect asi la ba matungda mahakna khangjarakpa ayak se asigumba gun singa siga loinana ayak ase hiram sigi tamakta la tala na sembirakpani ko mapu mahakna sembirakpani ko aiba amoina aibi amoina layekpa amoina singer amoina mayamda wa lanthok poina sembirakpani ko haibasi khanglakpada tasengna mahaki self confident asi wangkani self confident asi wanglak ibasi mahakna masabu masak khanglakpadani masabu masak khangba haibasi magi talent mu masak khanglakpadani adona mi khuding magna mapu mahakna pibirakliba thaujani masak oirba talent singa se khangnaba honagadabani amaso khangdaba singbona khanghanaba honagadabani